Prezidente Repúblika José Ramos Horta sente triste ho jornalista senior Otélio Ote nia mate, tanba lakon figura di'ak ida. Iha rezidénsia Matebian, jornalista senior Otélio Ote, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, komunidade mídia lakon figura di'ak ida ne'ebé durante ne'e kontribui maka'as ba área jornalizmu iha Timor-Leste. Doutór sira la konsege salva. Triste tebetebes, tanba ha'u koñese Otélio tinan hira ona, haree nia atividades barak ligadu ho liberdade de imprensa, ho prátika jornalizmu, ema ida simples, umilde, di'ak tebetebes. Halo inisiativa barak, jornál Timor Post, organiza, nia uluk prezidente, ne'e, Konsellu de Imprensa, halo inisiativa barak, i ha'u rasik fó kondekorasaun Orden de Timor ba nia, tanba nia kontribuisaun nu'udar intelektuál, nu'udar jornalista, ba rai ne'e, ba liberdade de imprensa. I sei joven hela, 50 e tal anos. Husik mundu ne'e derrepente, ne'e lakon boot. I triste loos, ha'u-nia kondolénsias ba família tomak, ba jornalista sira hotu-hotu ne'ebé ha'u haree, ha'u sente, ne'e, ke mós triste tebes tanba lakon kolega ida, lakon jornalista ida ke sai hanesan be mentór, ne'e, ba barak, jornalista barak, atus ba atus iha rai-laran, iha tinan sira-nia laran, ne'e, tinan 30 resin. Iha loron 28 fulan Abríl ne'e, iha oras tuku 3 liu minutu 35 madrugada, jornalista senior Otélio Ote hakotu nia jornada moris iha Ospitál Referénsia Oekusi. Matebian naran kompletu Otélio Ote moris iha área Nonkikan Oekusi, iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1969. Matebian husik hela feen kaben no oan kiak na'in-neen. Ekipa kobertura, GMN.